Puilano jotono khulumkha. Ang Balaram Debbarma, Youth IPFT ni chairman, advisor chairman. Tini bo chini party torof theke kaisa kobokmung. Bwskang 2023 ni assembly election no twiwi Tripura rajyo o jebabe ulot pulot wnglaiwi tonglaimani ba uru muru nanglai tonglaimani, abono twiwi ang thaisa thaini kok sawana. Chwng to jotono alada rajyo no twiwi chwng tabuk beshirbhag ancholik ba pahar elaka o chwng fight khailai tonglaio. Bishes khlai kendra sorkarni thani o memorandum rwlaio. Obo hai kheno chwng movement khlai tonglaio. Kok khe ani obo hai, bishes khlai tabuk je kisu songkok salaio jeta Tipra Motha, BJP tei IPFT abo alliance wngwi mano. Yang CPM, TMC, Congress alliance wngwi mano. Hwnkhe o jaga o sabo sabo bai thanai. Abono twiwi kaisa belai kheno bwskangni election no twiwi borok khaichik lai tonglaio. Ang tini sanai thanai je 2021 so je bishes khlaiwi IPFT rok harimani, o harimani abo 2023 bai je 21 ni abo onek difference wngnai. Chwng saimankha je ta aphuru IPFT rokno harimani ekta no karon, harinai rok khe CPM rokni hat tongo beshirbhag. Abo 2023 o CPM sorkar tubunani abo hai bongni uansukmung. Hwnkhe ang tini Tipra Mothano kok obono sana muchungo. Bongni bo silent voter, bishes khlai CPM ni je silent voter, abo je tabuk Tipra Motha o bororok aro just ekta phikung bachinani bagwi ba sujog subida nanani bagwi Tipra Motha o borok habwi tongkha. Abo clear. Aboni bagwi kisu songkok bororok Lal Motha hinwi hwno. Hwnkhe abo vote already abo divide wngnai. ST ni prai 70%, tei ayang wanjwi rok 30% tongo. Oro chwng 30% wanjwi rok naina thangkhai, borokni vote bo ada ada wngnai, 50-50 wngnai. Hwnkhe o jaga o bishes khlaiwi thanai o chini jeta Tipra Mothani wngwi chini Jagadish Debbarma mankha prai 18,000, hwnkhe yango mankha prai 6,000 kasa kasi wngkha, 5,000 ni tei kisa kwbang IPFT. Hwnkhe tabuk 11 nong Mandai abo ni je voter rok belai kheno factor. Karon tabuk jodi no BJP Tipra Motha alliance o thangya hwnkha hwnkhe aboni full credit CPM mannai. Alliance o thangkha hwnkha hwnkhe hoito CPM bachi glak, CPM pass wngnani khub ekta somosya nangnai. Kintu ba alliance o thangkha hwnkha hwnkhe borok full, prai 80-90% borok pass khainai. Abo hai. Aboni bagwi tabuk oro Tipra Mothani kisu songkok borok rok do chini Maharaj to sajak no compromise. Jeta kuno writing paper sara, kuno agreement sara no compromise. Tabuk romdi 2023 no Greater Tipraland rimani abo twi to kok ya. Nokho o jaga chwng saimankha. Hoito tabuk BJP rok khulam khulam bai sai tongo. Tamsa bwskango je TTC, Tripura Territory Council abono karjokari khlaijak mano ba Parliament bill pass khlaijak mano. Abo baino taklani jeta agreement rok election ni jeta alliance rok abo thangwi mano. Tabo BJP khub sorasori sai tongo je 50 ta seat wngnai ADC o ba nini 42 ta 44 ta doptor phainai tai financial de rang puisa rok bo bari boraddo khlaijaknai. Abo hai khe ekta abo BJP to Tipra Motha abo alliance wngnai. Jodi alliance khlaiya sabo, oro ekta chokranto tongkha. Bo hai chokranto kisu to CPM ni borok rok abono atkongnani chesta khlainai, alliance thang mangla. BJP bai Tipra Motha alliance thang mangla. Tei jodi alliance thangya hwnkha hwnkhe oro trikon election, Tripura rajyoni je paharni election, trikon election, somotolo tamo wngna abo saimanya. Kintu ba besir bhag ST o hwnkha hwnkhe trikon election, CPM bai ekok, BJP ekok, BJP to ekok wngya, bo to IPFT bai thanai abo ang saiman tongo. IPFT BJP tabuk bortoman sorkar tong tongba, hwnkhe aro CPM ekok. Hwnkhe tamo wngnai? CPM ni vote biyang phaising thanai. Tipra Motha o sab sabo vote rwnai. IPFT, BJP abo hwnkha hwnkhe bongni vote ba vote tongnai. Jemon romdi IPFT, BJP thanai o oro Mandai o mankha bwswk prai 21,000 something. CPM rok mankha 16,000. Hwnkhe a vote hoito komi mano. 3 theke 4,000 vote komi mano ba 5,000 vote komi mano. Kintu ba oro CPM, BJP, Tipra Motha jodi borok ekok khe bachakha hwnkha hwnkhe phaida sabo wngnai, IPFT, BJP ni phaida wngnai. Hwnkhe Tipra Motha jodi no oro ekta proud wngwi chwng ekok bachak phano pass wngo hwnkhe abo bul wngnai. Karon tangwi himale 2021 o jara Tipra Motha vote rwnai a CPM rok, abo kunu dino phano Tipra Motha vote rwglak. Hwnkhe abono no clarification khlaina muchungo. Ani exit poll o je Tripura rajyoni je ST seat tongmaimani, chini ST songrikkhito seat tongmaimani 20 ta o prai 10 ta seat already kunu kwrwi kha. Prai bas 12 ta seat abo 50% ni niche wng thangmai kha. Hwnkhe o jaga o belai khe Tipra Motha rok marchai mano CPM bai. Silent voter. CPM ni je silent voter, bo Tipra Motha no him tongnai kintu vote rwphuru hwnkha hwnkhe 2023 o bo CPM o thangkhai Tipra Motha abono jodi calculation khlainai khe hwnkha hwnkhe BJP bai baddhota jesa khe bono alliance mangnai. Ani hisabo ta. BJP bai jesa phano alliance mangnai, jodi alliance wngya hwnkha hwnkhe ekta seat, duita seat, tinta seat hoito narwk mano, nini abo Korbuk hai, Simna hai, je jaga o nini bo Jampui Takarjala hai 90% je ST seat abo marwk mano. Baki hwnkha hwnkhe South North to abo marwkya no marwkya, poriskar. To jaga o obono calculation khlainai khe hwnkha hwnkhe CPM jodi no tai 1, 2, 3 mas o kisu ta borok changa khlainani chesta khlainai. Hwnkhe kwbangma jara Tipra Mothani, jara Tipra Motha khai tongnai CPM rok borok already nongkhor thanglainai. Hwnkhe a somoi hwnkhe BJP IPFT ni belai phaida wngnai. Aboni bagwi no ang sana muchungma khe bono chini party ni torof theke chini jara Tiprasa rok bwskangni election o jai ja manthai soktaini bagwi vote rwlainai. Khe je main chini agenda, chini je naharmung je alada rajyo, mo alada rajyo no tubunani hwnkha hwnkhe chwng andolon ma khlainai, movement ma khlainai, movement sara mungsa khlaimaya. Aboni bagwino chwng tini Tipra Motha phano wngthung, IPFT phano wngthung, jara 2023 no ekta chwng manthai kotorno tubunani bagwi jodino chaitogwi tongo hwnkha hwnkhe abo just achugwi alochona wngma bai kunu dino phaiglak. Abo kunu solution wngglak. Movement khlaidi, andolon khlaidi, chwng support rwnai, chwng tongo je movement khlainai, andolon khlainai rokno. O jagao tamo IPFT, tamo Tipra Motha already field moidano phai andolon khlaikha hwnkhe chwng full support rwnai. Aboni bagwi ang request khlaina muchungo, mo 2023 o bo Tipra Motha sorkar phaimani yagulo nwng hoito 10 ta manano, hoito 15 ta manano, 10 ta 15 ta manma baile aro Bidhan Sabha o tongo prai 31 ta ba 32 ta thangse nwng majority nwng a jagao Bidhan Sabha o ekta nwng bill tubui mano ba bill pass khai mano. Hwnkhe kintu ba Nwng tini 10ta 12ta mamang bai bo nwng aro samung kubui kaham tangwi manglak. Jemon IPFT noita manmani yagulo duijona montri manmani yagulo bo tabuk chwng nukha montri chini Sir Mevar Kumar to already party ni bono tikhlai bo rwkha tabuk bo MLA se. Aphuru bo omo hai wngwi mano. Wngya abo twi kunu guarantee kwrwi. Khe aboni bagwi chwng o jagao choba ma khlainai, andolon ma khlainai. Andolon khlaiya hwnkhe kendro sorkarni thani o chini manthai rokno twi phaimanani sombhob ya. Khe aboni bagwi jara chini Tiprasa rokno chwng chini party torof theke obono koina muchungo. Wansugwi babiwi taklaini assembly bo, bwskangni jeto 2023 ni chini election o chwng nuknai borok rok bwswk jora twi kubui khoroksa borok to sao o jagao Tiprasa rok rajano khwinai hinwi sao. Rajano to agini simino khwi phaio. Hoito raja bo chwngno khwikha hinwi bo borok rok porichoi rwi tongo. Aboni bagwi chwng sana muchungo movement andolono norok bishes khlaiwi besirbak nojor khai chao. Hwnkha hwnkhe chwng hoito IPFT no khiklai Tipra Motha tini sonman mankha. Ha, kisu songkhok neta rok rajani bumkhang no tini tisawi kisu to songkhok tini sonman manwi tongo. Kintu ba abo 2023 ni pore khe nini bo sonman kwmai thanai. Bobo kwmanai, bobo kwmanai, khoroksa tei khoroksano kaphigwi kalaiyano. Kintu ba bwskango chwng chini main agenda chini manthaio chwng thangwi sogwi glak. Hwnkhe aboni bagwi chini party torof theke chwng obono koina muchungo, phaidi takhurok, phaidi bukhurok, chwng andolonni phaiching nongkhorkha hwnkhe chao.